Enfin, des bonjours. C'est des bien bonjours, bien des bonjours. Vous pouvez me dire si vous allez mal ou bien pour les grandes prises boîte, boîte à pêche, hein. Ouais. Faire filer groupe, c'est trop mal pris. Commencer. Ah, je l'ai toujours, en ce moment, j'ai toujours quel intérêt ici. Et RAM. C'est la 24 FPS. Bon, là, j'avais réussi à traquer l'ennemi, donc je retire ce que j'ai dit, hein. Je retire ce que j'ai dit, hein. Non, c'est. J'ai pas pour ça, te regarder, hein. On va changer un peu d'option, hein. On est modem et c'est ça, moi. Wow. C'est pas trop moche sur le retour. Bon. D'accord. On me trouve. Ouais, c'est les meilleurs. Parce que maintenant, pour se compétitionner pour la canne, il faut orienter le stick vers l'arrière et pas, et pas sur l'avant. C'est un peu bizarre, mais. Je sais pas, il fait très bien aussi. Magistralement bizarre.
No to presji. Je vais dans le tour, là, voilà, non, non. Ok. Plus le temps qui...
Tiens, je vais bombarder depuis. C'est normal, je vais pas désactiver. Veuillez m'excuser. Je vais juste. Non, on va s'occuper trop long, donc c'est pas grave. Je crois que j'ai fini. Et j'ai eu très peu le supplément. Tellement.
arrange une poêle. Hein? Ah non, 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 je retourne au début. Même plus aussi avec la tourbillonnante. Ah! Le cri. L'attendre ici, Cyrine doit bien doit bien grimper avec cette petite marche dans des 32 000. Ramasse tu peux trouver dans ton chemin ici et je peux te donner un peu de capital. Et pour la motivation, enfant, tu peux le prendre comme ton réel travail. Juste souffle un peu. Concentre-toi. Tu marches sur le sol où tu es sur les anciens. Même si tu ne réussis pas aujourd'hui, les dunes elles devraient plutôt déraper et te lancer avec le premier chèque. Prodigieux. C'est un palier. C'est celui-ci. C'est comme les coups. Je vais les photographier, c'est très bien. J'ai jamais l'habitude. J'ai l'habitude de photographier dans un PCD. Il y en a deux. Ah, il y en a même un troisième. Oh, comme je l'ai craché. Non, le bab. Oh. C'est bizarre. Je suis sûr qu'il va être fort pour une démo. Non, mais... devenir une sorte de Rayman ou de Jack and Daxter. Justement, il devait bientôt s'arrêter. Et après, je vois pas le message. Mais vous voyez pas parce que j'ai pas capturé tout l'écran. Ouais, les chargements avec le poisson qui gobe de la graillerie sa race.
Wow. Il m'a renversé. Oh. Il faut être une distance assez... Ouais, il faut plus... faut pas avoir en profondeur. Avec beaucoup d'altitude. Évidemment, avec les souris, bon, maintenant, je suis sur ma NPC parce que c'est via Bluetooth, comme si le trackpad. Bien, le trackpad, comme je peux me servir comme une souris, bien, faire des mouvements gyroscopiques, en mettant le bouton PS. C'est le cas, c'est pour Xbox One, pour le Xbox One, mais ils ont pas de trackpad, ni de trackpad, ni de gyroscopie, donc. C'est un peu dommage, hein. On dirait que Sony pour PlayStation est bien plus développé que c'est pour Xbox, hein. Et Microsoft, hein. Je vais casser après. Non, c'est une vigne. Peut-être qu'il serait bombardé, hein. Yann. Nice. C'est ce que je pensais, hein. Une sorte de point de vie. Une érine et l'obsolète.
Bon, si j'arrive. Un remoule sur le... Attends, je remoule. C'était presque. Non. C'est remonté un petit peu. Non. Ouais, je t'ai pas fait confiance. Comment est-ce que je vais pouvoir monter ici? Quand Aventurier avait dit que je te soutenais avec les jeux de société, eh bien, je pense que... Il n'y a presque plus d'enregistrement. Excusez-moi si j'utilise... Ouais, je suis un petit peu, quelque peu... Ouais, vraiment, il y a pas trop de réflexion, donc... C'est une petite exploration, c'est... Attendez, Bon, ultra salé. Non mais c'est pas le lécher, moi. Je peux pas le lâcher, ça. Si j'arrive là. Je crois que je vais pour une autre fois. Ouais, je vais je vais citer cet enregistrement, je vais continuer le live. Parce que j'ai presque plus d'espace de stockage. Il risque de bientôt se finir. Donc je vous remercie de m'avoir regardé un petit peu. Et au revoir. Et bien soin de vous. C'est vraiment le plus important. Heureusement. À bien des au revoir. À bien des au revoir. Salut.